Il était rouge lui aussi, comme le nôtre, et comme le nôtre, il saignait. Il y a eu des secousses, les mêmes que celles de la montagne avant qu'elle se mette à fumer. Dans le clan, personne ne bougeait. Mais les chauves-souris géantes dérangeaient dans leur nuit tournoyées en nuages sombres, dans le fracas de ce matin, les perroquets gris, affolés, volaient d'un Iroko à l'autre. Bientôt, ni les uns, ni les autres n'auraient plus aucun endroit où se poser. Peut-être sentaient-ils déjà, comme nous tous, dans le clan, que le début de la fin du monde était là, sous nos yeux. Les hommes creusaient comme des rataupes, le sol explosait, ils digéraient tout sur leur passage. De gros scarabées jaunes recrachaient une terre orange derrière eux. Je les avais vus faire déjà, il y a longtemps, dans les territoires d'en bas. C'est toujours pareil. Après la route, le long du grand serpent rouge, ils feraient des trous énormes dans la forêt de chaque côté. Puis, ils dresseraient vers le ciel des arbres de métal pour aspirer le jus noir et puant qui salissait nos rivières. À ce moment-là, j'ai compris que nous étions sur une piste sans retour. Nous, les gorilles de montagne. Parce que bientôt, il n'y aurait plus de montagne. Les hommes allaient tout avaler, comme des termites, morceau après morceau, grain après grain. Les hommes n'étaient plus seulement des chasseurs. Ils étaient ceux qui pouvaient prendre la terre dans leurs mains, la casser, la broyer, et après avoir épluché la forêt, comme une mangue, dans leur monde de termites géantes, il n'y avait pas de place pour les gorilles. Et la route arrivait sur nous. Parfois, je regardais tout autour de notre petit paradis. Nous étions le dernier morceau de jungle. Des villages se rapprochaient. Ils étaient pleins d'hommes et leurs enfants trop maigres. Les routes étaient des toiles d'araignées sur lesquelles glissaient sans cesse des arbres morts. Les rivières étaient marrons. Dans le ciel, les oiseaux blancs qui fumaient se croisaient sans répit. Je sentais la présence d'un énorme animal aux portes de notre territoire. Il grossissait, il menaçait. Il était fait de toutes ces choses que je ne comprenais pas. Il avait faim. Il allait bientôt casser la liane qui le retenait. C'était mon instinct qui me disait tout cela. Et rarement, il me trompait. Il y avait d'énormes nuages noirs sur les volcans, et la nuit, je croyais les entendre. Nous étions la dernière forêt. Nous étions les derniers gorilles. Tout a cédé d'un seul coup. Mon clan a éclaté. Tous sont partis rejoindre d'autres clans. Je suis resté seul pour mon dernier combat. Plus terrible que le face-à-face avec le dos argenté. Plus traître que les pièges aux dents d'éclairs. Plus interminable que le bâton qui aboie. Elle m'avait rattrapé à mon tour. Invisible, indolore, elle digérait les entrailles qui se mettaient à saigner sans fin. Elle disloquait nos corps de l'intérieur. L'un des clans avait entendu son nom dans la bouche d'un humain, un nom de mort. Ebola. La grande fièvre qui les a tous emportés, les hommes comme les gorilles. Pour la première fois de ma vie, j'ai eu peur en apprenant que nous, les gorilles, étions si proches d'eux. Je ne voulais pas être comme les hommes, je voulais seulement qu'ils nous laissent en paix, qu'ils nous oublient, qu'ils laissent vivre la forêt pour ce qu'elle était, qu'ils regardent de leur côté, et nous du nôtre, le grand nuage vert des arbres sans fin. Ils en étaient incapables. Il fallait qu'ils nous possèdent, qu'ils referment leurs mains sur quelque chose, sur notre forêt, sur nous, sur le monde. La rumeur de ces ravages était montée jusqu'à nous. Puis, Ebola, elle-même. J'ai perdu